Primeiru-Ministru iha ninia diskursu iha ámbitu lansamentu Balkaun Úniku ne'ebé mak organiza husi Ministériu Administrasaun Estatál iha edifísiu Balkaun Úniku Manatuto Vila, sábadu ohin. Sistema Balkaun Úniku hanesan sistema atendimentu públiku ba populasaun sira iha munisípiu Manatuto atu bele trata dokumentu sira hanesan billete identidade, pasaporte, sertidaun RDTL, rejistu kriminál no seluk tan. Iha serimónia ne'e, Primeiru-Ministru hamutuk ho Ministru Justisa Sérgio Hornai distribui mós sertidaun moris B1, sertifikadu rejistu kriminál ba sidadaun baibain no defisiénsia sira ne'ebé maka durante ne'e seidauk iha dokumentu hirak ne'e. Serimónia lansamentu Balkaun Úniku ne'e hetan partisipasaun másimu husi membru governu dasia, membru Parlamentu Nasionál, korpu diplomátiku sira, ajénsia internasionál, PNUD, prezidente autoridade munisípiu sira no seluk tan. Projetu Balkaun Úniku ne'e hetan kooperasaun servisu husi MAE no PNUD. Balkaun Úniku ne'e eziste ona iha munisípiu Likisá no Manatuto. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba intelektuál sira iha munisípiu hotu atu prepara an hodi simu desentralizasaun podér husi nasionál ba munisípiu. Governos locais. Governu lokál, la'ós dehan ba tuur de'it, tuur de'it, tuur de'it. Governu ida, atu iha kraik ne'ebá. Atu haree ba edukasaun, atu haree ba saúde, atu haree ba agrikultura, atu haree ba buat oioin de'it ne'ebé governu sentrál la konsege haree. Ita-nia sorte, rai ki'ik ida. Rai mak boot tebetebes ida, ida. Mezmu rai ki'ik ida, atu asiste nesesidades husi suku ida, husi postu ida, tinan-tinan ita simu pedidus ne'e mak hanesan ne'e. Ita taka tiha matan ita dehan ita atu bá hatene loos ne'ebé. Ita bá hasai ida, haree bá, dehan Laclubar. Ita fó tiha bá dehan bá halo iha Laclubar, dehan haree bá, la haree fatin seluk, haree de'it nia rain. Ne'e mak governu lokál importante tebetebes atu komesa. Ho ida-ne'e maka husi munisípiu sira, joven sira, prepara an. Prepara an iha finansas, iha administrasaun, iha planeamentu, iha enjeñaria, hodi kada governu lokál haree ba nesesidade sira-ne'e, komesa responde uitoan, neineik-neineik. No mós sei iha asembleias munisipais. Ne'e duni, kada munisípiu, ho introdusaun balkaun úniku, karik bele, ita mós identifika téknikus husi kada sidadaun iha munisípiu ida, enjeñeiru sira. Hasai ida-ne'e hira, hasai ida-ne'ebá hira, hodi ita bele haree ona dehan, ita-nia ohin haree de'it idade, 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 idade. Mas sira-nia kbiit to'o iha ne'ebé, para iha kada munisípiu hatene ona nia rekursus umanus oinsá, atu bele prepara an ba iha governu lokál, ba desentralizasaun. Xanana dehan asuntu ne'e iha ámbitu serimónia lansamentu balkaun úniku iha munisípiu Manatuto, sábadu ohin. Entretantu, iha polítika governu dasia, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, durante mandatu tinan 2024 to'o 2028, sei konsentra maka'as ba implementasaun desentralizasaun no podér lokál iha territóriu nasionál, hodi aselera prosesu dezenvolvimentu husi baze.